kardom, kardom. Neli abang ke president ke lason program tu puga thema nono ke deke. Moka chupangreng, bi chupangreng, hanti iman tu tene thude, malako men, nine loko phone chilo ham. Harmony aphan apor lo mangkok ko. Chok sa, bati ke ta chok ma jo. Ghonta si long lo, ako half an hour nangle thunang ta. Anke Teron muta ta nalo, ne nubet mangkok lo, mangkok ta viju pura ta. Anke Delhi aphan apor ta bojar si do pura sa apor der cha do so. Jata ni, chengche na. Hai, nelitum Karbi atum kata der che timo tin ho, nahok ta pader atum che, pader atum che. Sa pader anilo, angcheng sa na po, anke pini abang ke top 30 lo. Kadokave aphan ke, ketheknei atum lo, top 30 an ke likhi. Dai kereng ke hai po avelo. Athe ke pitheng bong lun ke lun thekthenei bang thu ke nelo nai. Apa ke? Ke hai atum angse lo, lasi, ke, mama aphan ke dai atum aphan ta best wishes lo, anke mane dun un-e pusi aning chepabi nangji mo puthot season 3, season 4, vangbom jason chepaduk dunbom nangpo, longdun nangpo. Apor do-i ansi ke. Kaita lo, kaita mane hai beri pu kali, le rem beri pu kali, kerem tu ta haipo ke haipo na rempo. Lasi, aning chepabi nangne, ako ke haipo ta ne henlo pu la chematha nangne. So don't be overconfident, anke don't be, aning chepabi nangne, mo, apor si longpai. Lasi, dak ke mo comment pinei pu la list nangpi ham, mo pine comment pidun nangji pu, kopilo comment ke thekthenei aphan comment pidun nangji. Ne pu mo hendo aphan pu lo. Komat ma ari kelun aphi ari achar de ba jur pu china lahenlo ke menei lo. Bang char de ong laso hisap le kali ne tu bang thekdunlo la judges atum dolo bang. Anke kan lante te judges amahang selangi. Neng hing nupe se lo la. Jitiya Bora baideo jitiya mukhang pulo chini pulo kelon hin hin nolu. Son se lang ko just ni just ni son ko dei. To jata me no ka nangthan tanglo la singing apor la mo last ke sari jirba lun na nangpu deri la nangthan tanglo. Jirba lun la nang deri la lun lun la kali. Lunse pu do ojor pu phari phari lunse pu la hai. To puthot kado hota. Video nangpajirlo anke ne kethan. Channel dak laso chance en lo, nelitum chance en nang mati mone ke chance me dance ke. La 52 football pathu bom ke sar pu nangne, non dak ke sar lo. 52 tip top running condition nang pathu bomlo. Ni ke nang ke sar lang mati mone ke. LGT sar la, avelang bo, avelang bihek lang mone ke. Isle ba phang ma sar nang ko he. Jata ne, ne lo ke sar nang lo ko na captain na ne pa nang pu de lo. Asa tumi ta pathu damlo dol doli. Kereng so nang chethan de to joi hai dan nang chethan ta pathu hai nam de. Laso field along kami avelang so ke first field pathu dam to. Akan lima ti seven goal chote kan dam hai latum. Ta ti ko ko. Mana sun dam lo, it is five goal lang pidam chilo itu. Lasi ko. La harmony pen dhon nang de de ko jino hai chilo mene tu lasi. Lasi nangtum mahine non dam la khali do tu dam chek chek ko. Goal hini ko seven man pa pula nang lo lasi. Lasi son chepanang mon chepanang ma so khe ke 16, 17 angdeng tu kene lo ke hai se ke ong lo, kereng ta dolo. Laso mano chepatar ne toko Zubeen to men challenge ma pu ne. Laso to pusa ko ne ta tholo hang lo. Zubeen aphan football challenge ma Karbi Anglong team to pula ta. To, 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 ma laso ma ta to, la lo je November, kine, kali November last ko ne, November last ne. Ne Guwahati kam December pen nangpo. Anke December la din chelang lo hajar lo. Alang thang lo je, 12 Sunday lo, hala ko 12. Rati khel pu thik ase. 12 December fix lo. Nini ma ni thok na 12 fix lo, publish la mane me Mukrang mane ke update ta chipi lo. Pathu ko ni ko thalang ti ko laso Zubeen Garg ko. Thik ase lagi chinghong cheta lo. Anke ane thang je ako na thang te, oho, tene de lo pilo ko. Aha, program বহুত দিন আছিলে, দিল্লী program আহি গ'ল, মইতো 12 তাৰিখে ৰাখি দিলোঁ নহয়। চলো, আপোনাৰ আছে, 13 ako. Ako manager aphan phone nanglo thu, 13 ebi lagi, Delhi pen ako lakong damdi pu kori lagi. 13 and 14, 15 ebi lo aphan lo, lasi 15 lo, ami thata video nanglo lo, lasi vang ko tamo news lo nana nana chipi lo, lasi 15 arni ke, Zubeen vangpo, dak, kehai kerem ke dolo, tata, nangthan nangthan lo, kehai kerem ke dolo, seta khela ke mesen nai, public support nai, one ma lo, tentu, kene lo. Public support ke tu monit do nangpo, athe ke akejo ke kalilo, dak ticket chonam nangkoklo, athema Zubeen aphan fees kipi nai theta. Kedo kecho do nang, lahai kedo, lahai do nang, itum chisi ponbom lasi. Kadokave aphan cherapji aphan. Jat kali seta ticket abangke nangdamdun chet tame. Ba nangjordun ta kejor abang si ale do moi, seta kejor ke commission lo moi lasi. Ta kejor atum abang si lo la Mohendro ke bojar ke bakpak na piri pu ne si jori pu ta kedo si ada. Ba bojar ta kali ekdom Birla Bharat Petroleum pen chenglok ta ho. Pu a, na Lumding Road na ta le police Lumding na le pobon lagi lo lasi. Lasi kadokave aphan lasi request lo, je nangcherapdun tha. Nangtum pine program nelitum cherapdunpo, athema lake Karbi Anglong film artist pu, actor pu kali, Karbi Anglong film artist, maybe musician, maybe technician, maybe singer, maybe actor, maybe actress, maybe makeup man, maybe choreographer, there's everything. All total side film artist pu, all are film artist. Lasi kadokave aphan ta nangcherapdun aphansi, kene nang request lo. Okay, kadokave aphan ta top 30, top 10 ko bodi. Bai, to pini ke. To dikdar hobo sala to na. Jata me, arju pame nai, alun kami kami, arjulong ko sini muncul lagi lo. Anke chance, mane alun, arju dem pen chiru ang lo china pula, so alun karju men, nai lo, entak lo lagi. Ya, bang me, performance mepik lo tangte ne chiru ko mati. Maybe singing, maybe dancing, anything. Performance me lo ne chiru mati. Nai lo, lagi inner feelings to ne ba, angkhan lo. Mara performance me-olo pute bang pat tame chini, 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 ne chiru dun vang ti lahenlo. Cinema tame, TV tame, ba tovar mane chore kamoni thongple lam tu arju ta chiru dun vang ini tu lahenlo. Artist na so lo ding, top 30 thing. Okay. Anyway, all the best to top 30. 10. Great.